Lamsogo takhuk tei bukhuk songno, phaidi khe chwng tini bo haino hai Elembak Kwtharni kok khwnalainai. Ephisongno Pol swihormani rem 6ni tang 1ni simi tang 4 jora twi chwng khwnalainai. Oro kok bokhorok swijak tongo, chwrai bai buma buphani kok. Phaidi chwng khwnalainai. O chwrairok, ma-phani kok khwna di, abo Subrai naio. Nini ma-phani kok khwna di, amono puila kara gwnang dagima. A kara khe amo hai, abo baino bebagono nini kaham wng anw. Phiya nwng ha-o dugwi tongwi man anw. O bupha hwnjaknairok, chwrairok jolijakna twi khe ta khorai di. Aboni slai Subrai naima haino borokno kok khwna rwui phwrwngma bai swnamwi tisa di. Kaitorni Elembak Kwthar khwnamani joto nai tongnai takhuk tei bukhuk songno Kaitor hamari kupulung khe rithung. Amen.